La tos seca suele aparecer ligada a infecciones como la faringitis, pero también a alergias o al humo del tabaco. Cuando esta tos nos ataca con insistencia, nada parece frenarla. Con cada acceso de tos nos duele más la garganta, esta se irrita más e incluso afecta nuestro descanso nocturno. ¿Cómo puedes calmarla? Bebe líquidos en abundancia. Agua, infusiones, caldos y mantén húmedo el ambiente de la habitación. También puedes hacer gárgaras con agua y limón o agua y miel. Si sufres un ataque de tos fuera de casa, cálmate, respira hondo, traga saliva y bebe agua que no esté fría. También puedes recurrir a caramelos de miel o hierbas. En cualquier caso, si la tos persiste, consulta a tu médico o a tu farmacéutico sobre la posibilidad de utilizar un medicamento antitusivo.